Radio Samoa. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E toi whatalofa ilo tātou utunu o le nei o sa fau si mai alau whaafonga. O swinga i le vi o le fua o le tātou malotu to tasi ua lewa na iai. Ma safa o ngāma pe pese ele to tele o lo lātou manatua. Ma sila fia le leia swinga. Wa whaalia le te tai o le malo i se ualo whaasara launga ri ngana Samoa i le ai o Brisbane i Australia. O ni swinga i le o ave se ai le nganga o Samoa e whaavaile tua. E beo na sila fia, o le sauninga na te tala i le fono a malo o le tāmpulenga. Na wapuna mai aini whai tionga ma sara lau i lunga o walo ve so ta inga e pe o le api o folinga. Ma tua i ai le malo mai e na te pena ina le nei wha moe moe. I le whai o ia swinga i le vi o le tātou fua. Sa langi ina le o whai pese tu whaatasia kolisi wha whai whiau i piula ma malua. Whalia le tamai tai pāle mi ele fionga fia mea Dr. Naomi mata awhai le porkalame le fitu wha sinoala i Brisbane. Na soi fua mai lava o wha fonga i swinga i e lua. I le usuina o le vi o le fua. Le e wha pia mai se vaenga. O le wha ilonga leo Yesu na maliu mo Samoa. I le maletasi. O le wha ilonga leo Samoa. O mawhai o na tautai. Ila wawa vai atu e. Nā tasia le phrase le vevesi ai. O le su na maliu. Ia ma le sila le na whaonga. O Samoa wa mawhai o la tautai. O mea umai e lua. O wharongo iei, taru no uola mai a. E lai e le si whamtalanga. Pe o le original la le na o Yesu na mari. Ona na tusi la fese la whavat. Ia. Ai pe o le wa e le manatu. O mai lo le onoru. Ua tutotasi. E la na e le swinga le. Ia, mai a tawai. O la e manino ya. O le whaavai o Samoa le tu. So I don't know. Ke lo pola le na to telefoni si vai ngol to media fai mai a te afat. Ele yani si meto fieta no mai ya. Ya le la ma wali mai ya. Ya, o la tala fia na e ai o tau.
ia le vaenga lea na whatino i le usunga o le fua i le stana. Lai ia o le tua tawhawai. So, I don't know. Le fionga te mai te pālemia, fia me Dr. Naomi Mataafa, i sona finangalo i le Port-Kalame le whetu whasino ala i Brisbane i Australia. E tō luani te mai tai o le tātou o tenu uamana i ala au nanga i le tupo sale sere tonu. E ala ini wha ilonga tau aloa wa tau au i ai. Ma o ia wha ilonga tau aloa na tu ina antu i le urua i te mai tai. Na whiriwhiria e vea malo i a siri o le tātou malo i tau sanga umawai. Le fionga tau le papa Brenda Heather la tu wha pēr te mai tai tau si soifua. O ala i moana moe langi i Leilani Jackson. Na tu ina antu i a wha ilonga tau aloa. A o iai Samoa le tupu mala na masiofo. I le laasi e singa tau aloa mua i lo tātou tunu. Whapeai male a wai le fono a tai ia malo le tau pulenga. O le fionga tau le papa Brenda Heather la tu. Wamana ia na tau tua i le whaelonga tau aloa ua whaingoina o le MBE po le member of the Order of the British Empire. Sa whaelonga le tu ina atu fo i le ai ngā tupu i se tasi o na tu apo o na grandfather. Le fionga tau le papa Dr. Anesi. O le tamai tei tau si soifua sinia i a ala moana mo e langi Leilani Jackson. O tu ina atu i ai le whaelonga tau aloa e ta ua o le member of the Victorian Order po le MVO. O lona tua atina le tō whawasi le fiti mo e langi Jackson, ua whai i langi le turi ngā sia. E lau i loa i Samoa i pisi nisi tau tangata tā whao. Aina tau la mua fo i le sosa i e te tū maoti, o le sio manga i lo tātou motu o savai. O le tū malo le whaatonu au i Samoa le Port-Kalame fisoa soani le Adra, o se fisoa soani le Kalisia so fitu o le toe fio mai le lolangi. Le wharetua le fionga sua Julia Woolworth, o le wha ia i lea o se tasi o poutu sa lo tolo toi. I le tu ina atu e fisoa soani a inga me tangata lima vai o le tenu. E ala i lea Port-Kalame fisoa soani. O le Adra na wha moina le malo i le tu ina atu o le fisoa soani. O le fausia o fale mo a inga siri o na vai lo latu tamau a inga. Ma o le fionga ia sua Julia Woolworth, sa ave i ai le wha atua tuanga e wha savali ai lea Port-Kalame, o tele a inga o wha manu ai nai. O le tausanga lua fesfulu, na ve ai lea tinao lea tunu uma wha tonu o le Port-Kalame. Ma o lona taimi a unga lua ai le Port-Kalame o le i vala au i ailo na matai. Sa tele nisi o fesoa swani, sa awala mai ai malo i fafo e peo New Zealand, na tu ina atu i ai mo le wha tinoina. O le asoludo le vaso ne u wha moe a matai no toe sauninga, i le sauninga wha le ainga po le family service, ai aso tofi ai, o na sauninga wha ai u malango maupai. O sua Julia, o le wharetua leo le sunga se iuli po Warwick, ua tu malo. Na taula mua fo i lea tamali i lea tina e o lea o uino whanau o le tunu, ai mai se ta alonga i Samoa. O le lafo ira mai i Samoa, ma le lafo atu mai i Samoa o tupe wha mamoli, e mo mia tele ai le wha o ngaina o wala wha teknolosi wha o na po nei. E le nganta e mata i tuwai le saunga le muma le marupui pui al whiawe e ino tupe, ai mata i tuwai fo i mani ngai o inga sori tu la fono e ali ali mai, i le whaatino ino lea au unanga e peo na whaia e whare tupe wha pisi nisi, ma au unanga tu maoti o lo whaia lea tau tua. E lima sfurfitu miliona ta la Samoa le fisoa swani, mai le komiti whaatonu le whare tupe le lulangi, o le a wha manu i nai Samoa i se Port-Kalame, o le a wha o ngā aini whainga fau e wha o ngā ai fisoa ta inga teknolosi, e mata i tuwai le whiawe e ina o tupe wha moli. Se Port-Kalame e peo na wha ilo e se pepo wha mtalanga, o le a siri na whainga o fia ai le wha tino ina o lea ngā luenga, ai o le a tau ngō fia foi. O wha ilo mai foi lea wha mtalanga whala o intere o le a fisoa swani lea whainga fau, i tangata o lea tunu e mawai se le ni wha moli, i fiso ta inga teknolosi o ta ua o le digital. O le fiso ta inga o se te mua lea, o le a wha o ngai i lo tātou tunu. O le pine aulo le aula ka pipa i a Samoa mo le te mua i ta longa le Pasifika, i le tausanga le tenei, o se wha i longa le lea le si tia o lea ta longa i le tunu. O le utu fo i leo ta penanga le kalaputa alo le malisi sangato Iosefo, i lana ta abilo sangalo na valu le nei tausanga le a wha solo, le asfareile me le asto nai o le vai o nei.
O se tāmilusanga pai, o le a pui ai e au na siampini le tausanga umawai o lātou tūlanga manu malo. O au ia pei o le meitaki i le vaenga o li i le men's opens, o le au o le no idea i le vaenga o tamai tai po le women's open, ma le au o le stay alufi au fefiloi po mixed open. O au fou o le stana mo le nei tāmilusanga o le Magic 7, ma le tānoa hotel i le vaenga o li i, whapea le au o te fitoala i le vaenga fefiloi, ma le au o le Mana Brothers. Whalia le Blisteno le asosi laka pipai o le tātu utanoo, o le anganga whawhitai le tāmilusanga le nei a klapu tālo le malisi tausanga uma, o no se hawa noa wa una i ai pere tūlanga le leo le tālonga ma si ti ai pere nāti na ina a wahalo ma whanau le tino o lo fia le tālonga le laka pipai po le touch rugby. Tala i o le nei aso, soifu. E silia ma le se laufa le oloa i Samoa e mawhai o na whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui o na tungi atua i le cash power whapea le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga vala o mai le olu atasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Whetūtu nai muni ao. O le muni ao e whapea le tala, o le whasila au e whaalava i le upenga seu lupe. Ina ia mautinoa o whaala pe matala tu mau le upenga, pe a seu lupe ali seu. O le whasila au la le nei e te tau o na mata i tū, ma ia whetūtu nai ina ia mautinoa e mawaini lupe. E whamatala ai le winga o leo langa e te tau o na soifua i tangata, o la fua maanga o le tau. E iai le whautoanga e masani ai le mtanga luenga saunia tau i mo whaalewelewe tupu whaafua se i a New Zealand o le ACC e whapea. I lunga o awole tele, ia ave lau ta vale fua ianga o le tau o lo o aluai lau ta vale. A fai o le awala e se lau kilomita lo na sawa, whaatūlanga ina. A fai e timunga msavili le awala. Awane i tuli ina ile na se lau kilomita. A e fetu na i e oe na le ave ta vale le sawa e aluai se tūlanga saunga le mu. Ia whaale mūre ta vale ina nei tupu se whaale velawe. E iei fo se tasi o mau i le upule nei fetu na i muni ao. E whabea o le muni ao, o ka lafa po au tafa o le ao le tula whale, o lo o sao whai le whatau. E masani le whatau, e le whaasanga sao, le o langaina le whaatau i lo na whale upolu. Ae na o na whaatawhatafa i le tula whale o lo talanoa iai. E talanoa mawhengeno ai au tafa po o muni ao le whale upolu. O ina e mawai le upu lea. O na whapele o le upu a tasi le whaatau. O lea sa whetuna i nei muni ao i le whaatau pa ia. Ma ua tasi le whaafitinga o aleanga. O au o le a molia le whaafitai o wale so. Whetu na i muni ao. Ia manuia lau whaasaunga i le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Radio, you want it. Sully.
T, Benjamin, Star, Sound of Samoa, Kayla Record, Shotgun, get one dick talk. It's your boy coming through. Tell me what you really wanna do. Now, can you just film on someone? You wanna tell ngay yo lang ngay lên bao cú sẽ ngô quang à nó mấy năn lô ở cái ăn lô say phú ăn pull up quang à ba ba pull up ba ba make him do the sa ô câu ngay mấy cú à so mấy say câu là ngon à có cú đi mày lo ba cú lâu lu mày à con à Fake 5-1 Te tua te langi te tua te tamana te tua te langi te tua te moana hey hey go tangi tu moto malama aloha ko taki mai taku pulanga Ekele kau alu le papu E wa ai tekele lo patu E le kau si I lunga lo leo E a e fia pa ali se mangaku Ia e fia e kau si le file mu Se ia polo waso A o vau pau ngā pango e kokongi Au ale whaia le maso le kula kongo le kula kongo E le ai se si e o vai tua O le koa maka pule alonga loko O ia ngake whaamanga lo mua A laka ia sa fia Pa akumula ukanga sa mani ka o E whaakali le polling sia Koe fo i le moko i tiki a maka kau sala e ka le sia Kele le pepe pai solo mai ka pungi o whang mangisia E awa I ke I ai o Ole whama o ni mea iti Na te pule mea e tele Ole whama o ni mea iti Na te pule mea e tele Na tolangu na toleo Te po Ko au kua no mai Te ria palono Ni mai ko koe te tamana Kai no mai ko te kuawala Ole vai kai milingei A ele pi I lo a inga se E si I lunga o lima I lo kai oe mole fia masinga Ole lalo lang milingei E kumu I mea masei Liu mai lo loko malo Alofa I maka o ngai okay Ia e loa le ba ka alo Awa I o makua Awa vole upo le kusi E wha a fuolo I ngai lo soi fua Uke le lei lau panga Ai awe ke ka alo leanga Se o ke hofo awa I mei Ewa ai I leo o lima o kama Awa o kalange E whai a tangaka pe aka ape le kale Te mai o le fesi le la Se pingi loa o opa le fia o le kale Ke le koe fia ki e se mea Sai ki ai o I le fale Sea e eva E sai ki ai o I le fale Te atua te langi Te atua te tamana Te lalangi, te tua te moana Koe tangi e tu moto malama Aloha ko taki mai taku pulanga Te tua te langi, te tua te tamana Te tua te lalangi, te tua te moana Ko tangi e tu moto malama Aloha ko taki mai taku pulanga Fake 5-1 Been little to know what you feel In my own love I live where you be Ule muanga ngana Se ilunga e te mo ilo whala Be malulu te mo e mawhana whana Be o whea ole nei lalulangi I te au mawai I te mana tualo atu nuu moni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e lea tu e whai mo tofi Samoa Mau po
tau tele o le tongai na tu umutu mai o le pongai o lo uata mai o te whaafetai o au tu manai au anga whaalolo so o se tangata lea leo lo umita mita teni na oe le Pacifica lo whaavai ia tūmau lauanga nuu ia uumau ia whaavavau Samoa Jamie long one chila wa luas fulma tolo minuto betele to live fitu. So if I tell of to lang radio Samoa pa iman malul tanto tunu yo e lo fa mai mo ma fa mai pele tanto ala le radio Samoa tasi lima iva tolu a mo.
Tali tono malia le fafonga le nga tailera mai mo malu tato atunu ya awa fo yo le tau tua tua vai ale afionga ya severe le a taua pesita ile tato por clamne o le nganga i fo faiva pena masania ya su taitasi mai ya sungfua ile asto na email tal fa le afiafi si au lir tal fitu o le afiafi ya fa pe foi Pale tato tano ava ila sto nai vaya so taitasi. Leo tutumaini le tato por clam le fiafi pole evening show ala le radio Samoa tasi lima iva tolu mo o na pa le li ila ngata leo tina mama tua ya o ala mafana ya o malo sulu o nga fa pa o mafana malo de soifua male lange mama. Talo va tfo ya tato lo fa tasi mga mafuti mai fo ilungo ala tele ya Mount Malawa. Ya, fale fingaluenga ya mo ita tuyo lo sifipo ya malo so ifo malange malo fo ilfa to ai tute 5 mangaluenga ese le nei fo ya so lua le so lima novema luan fa atalo fa tu ya ita tuyo lo fa tas mai lo tanto Facebook ma le tanto YouTube live ile nei fo ivanga la fiafi o lo mafuti mai nei New Zealand ya o antu mama po fe lavo vanga o e mau antu ile tanto por clamele fiafi poli evening show ya fa pe fo ma le radio Samoa le sifonga Samoa tasi lima iva tolu amo e fa atalo fa tu le tau au na fa te va ale nei ya o isa ako ya pero masani le tanto por clamele fiafi Stemi luma matala le tanto laina wa fo yo tanto ya famganga fa manatuina fo e sui fo mas fanau ya ilunga le tanto por clamne le fiafi poli evening show ona tanto si anto ile tanto community notices ya po o fa selanga fo Stemi luma tonu mene le tanto ofisa ale radio Samoa o le tanto valu le po nei I New Zealand mo tanto I New Zealand tanto valu ya po ole ono le na I tato I Australia ta le valu fo I tato I Samoa ma atu mo ya mo tato I behind I America o le ta le valu ni New Zealand amatali le tato por clambe ole val filio Samoa pe ma sanyai ya sulua o va ya su taintasi lunga tato por clamne ole fiafi fa pe fo I malawala le radio Samoa Fatasi maile afionga ya lofpo ya to fanya siau to sunga te mama tua ya o vai pua ya fa pe fo imanisi fo utato malo fa lo ngia ile tana valu po na nei ya nga so longa na transport klami tawulunga transport klami le vanga nei ole are to leola yo per masinye ya mal sunga le fa finga ya alesa pasta alesana McCarthy ile 9 minute te ile a frival po na nei Fatano Vantu ya Colleen Torrea ya le ngate lo Matilda Achi tawili ili pe fo imalea nga upu to muli ya le o le o saunoa le le sunga ya le nga upu ya fai mai ya le o mafuta mai na I Perth yo Perth in Australia Jean Henry Purcell yo fatasi mai na Tacoma Washington ya me le tawi na Washington ya mai fo ile pisi ya po ole environment le si manga inai America ya wa fo I ta ya ole a fa ilo mai ya le fai unga ole tanto palo tina America ile va ole Republican mal Democrats ya tmai ta Kamala Harris if up for Donald Trump ta ya ole ilo ai ya fai unga le ha mai le si manga inai America atala va tu ya lua tolu va fusuanga yo Tasmania America fa pe fo I matofu ai ono tautolo ya mafuta mai nai St. George Utah lo vai to fo I polls po le tanto fai unga fo I ya ole tanto US election ya ol na nai pasini le man malo mai ia le tmaita ya Kamala Harris ile tanto polls ni US election in America fatalo fati 11 na nai fatis me lunga tanto Facebook live ile ni fo ivanga le fiafi los full valu minuto betene le to live fitu Samoa sta mi lunga matalo tanto laina ya awa fo I o tanto famana via famanyanga ya fo I famana tuina fo ia soifua so au ajelu se me le atato se antu tanto
whaasalonga wha pisinisi. O le ata tu se atu I whaasalonga wha pisinisi. 2 minute, whataule 2 minute le, o lo anga ia turu mkuka, whai sau I puti, whai masau mea tau mawha, ona e toi. Fwoi mai lea le tātu Port Kalambe, ia o aso whanau masoi fua. Matala le tātou laina, tolu fitu tāsi 5 I tolu, tolu fitu tāsi 5 I tolu, matala le tātou laina, e te whapso tai mai pe te vili mai, ia, e whamana tua I, ma mule a toi fwoi malo whaanga, ia, o a inga o wō mai masani, o lo whamana tu nei lātou birthday, ioi. Abadau fwoi le tātou email on air at radiosamoa.co.nz, on air at radiosamoa.co.nz. If I pay for malunga the time to Facebook Live, the time to YouTube Live comment section. Yeah, comment mai, yeah, mafailo mai. O ai lea o ai sesi o esi la fia o le tou ainga ma tou ainga o mai ma sani. Sesi le tou maftanga o le famana tu nei la tou birthday. Po la tou asui-fua. Se tatou Pasalanga whapi sinisi o na tātou I maila a wafu ilfa wawino le tātou Port Kalambe o le Port Kalambe le awhiawhi po le evening show o le wala leo le Radio Samoa tasi 5 I watolu amo. Auckland Airport's new transport hub gets you closer. Closer for warmer welcomes, longer goodbyes, and those special moments. Park closer with new P180 short stay parking, just steps away from the international terminal. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamai I mangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family loto mai le company o le City Car fua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le 5 fe tala. Fe sota imai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. A umaloa ona piki tamaiti a onga I le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu I le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau I le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua I a Natasha o le saasia I asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Nalo va Samoa. Wa ule ne yo kasputi alu a wale suia le ngila wa le kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu a mo Radio Samoa bevela a ia mo ia bevela la tolo te isi mai ia malulu la fiafila to ia le wa tasi minuto te neila afrifitu Samoa le wata tomi nei le vanga tanto por klami famna tuina aso I fu mas fanau ea o ainga o mai ma sani matala le tanto laina tolu fitu tasi 5 I tolu fitu tasi 5 I tolu ia pe anga ia nei le tanto va Facebook ma le tanto YouTube comment section po le tanto email for I ole on air at radiosamoa.co.nz le wi le tanto bala au lunga le laina le taimi dei talo for bala au Talo foi tako. Ma lord soi fuma langi ma ma e amil ne fiafi. O soli ale pisa io me va papaso. Sa fo iali. O nei fo il kai Fox night. Ja toma. Ja. Ia va papa, ni foi as fana. Ia la ngai kau ia me fa papa ma le fa mana tuina fo las fana ula to. Ah. O te ua ke la pa kari pan me va papa. Ia le lei mo le no. Tai sa komolo wangoa ia la sol ngai a ko ia le sufata o tanga skasi ho o ma grandota o le tamaitai ia o le tonga son tina ia sio ma kari ia son tama o ngofora ko melponge mai kai o ofa he lotu ia vi ia lava le lofa le tua wa ia manguia e ofa e lotu lo nga sfangau ia anga le tua ya fa polisia so skile moia ya anga le hoi so swagi ya keia I fia ngai ai maonga ya musi foi o le kuanga I au kalwo
ia mo me fai al ko konga me kisi ia mori mai al fa kere la vo yo ai na uma la vo isa mo yo i mo ta ia ma ka ku ai na fasko uka ia ai mai si ho ia ro fa anga mai si o ai na i konga ia ngai ko ngangi ho yo o ia ko sino si o ka ma ia fa peu so si o ka mai ni si la nei o sino si o ka ma ngai ko ke ma fu ka i me ponge ia le pepe ia va ia mai fa nau ia le so si o ka mai bispe ia tironga pe tesa mai fa nau ia lo fa anga ho si o ka mai ia si o ma Lucia la fau ia si o uso ia o tile ia so ko ngangi ia tio ia a fe va fe lo fa anga ma ua ma tio si o ka ma le pepe pione ia machina ia sal masina la pepe manga kere la bra uke sa ko le fia ia alo va te mani me fo il ne fiafi ia le fa soi fuia talo for the time to palau talo fa sa ma lord soi fu o Isako oi Isako ka ia Isako ia o pila ma lo pila ma o pila Enrico ma tali yao Iranui ia moli ma lo lava pizza le onu sa ia wa mai mangui apa ia o le ngo ka kalo ngi loku nga fa ngi makoro o le so lua aso kopi las ko nga ia sanga ko mala ia kumu loku rasa nga mako pese nga mala ola rasa mali mi to pese ia e fa mako foi pese ia o lo fa nga mo oi alo fa nga mo oi sta ngi ranui I lima lo fa Swanson Road Western Park Village e vaku suki mo fu vai o mai ko lea ka ke sai mo fu ia langa o kele ga ka mai o I mangile e mai la po a suki e o ma te furu suki e o ma ko ki do furu fu vai o fu vai le ko lea kamba vo so ko nga rangu wa ja mo fu ta suki ia e mo fu wa nga ka ke sai o le ka ke sai mana o la fo le ta tu si fo moli pita lima lua fa Swanson Road lima lua fa Swanson Road le la wa se tu ta wa pita ia la ke mixa o ka ia o le taimi ma wila no o le taimi fiki me pe o le taimi na o te ala tu sa o ila sunga pita ia vai le kan kusi fo o le paka Western Park Village ia le da o tu sila ia ma se sa way off my Lingo Road and sa well you run about so there's one thing it's what get our first choice get my makpasa it's so our first choice my makpasa sa kumark so le tiki ai dunga e kilo mo meu fo mo meu new ia le kuanga vale Western Park Village male le foi no sa wi se kilo e le laro langi longa koru langi pa paude o ma lu se la fast food ka le kelo fa mangianga o le kalangi pasa ia ai sa vai o suki e o leva nga fa kale kuma ma o dua masa wa le ka ke sai sum ia ma vai ma ngai o foi ko nga foi nga ke vai elastic e vai so sko nga langu ia ai sau ka ia po te mangava ia le mana fa tai lava pira eu o fitu fiku ila fiafi ia nga ma nga sa wa si le ofisa pida Enrico taliawa ia wa pida Enrico mana ia le foi ton ele ngo makai ka dia wa I dunga ia ngo makai no pida Enrico ia vai fora ia tango su vai no Facebook pida Enrico ia le Facebook o le fa tai lava pira kaminga pese con le fa sta o le sapasui ia le penio chefau sapasui le fa tai lava pira manuila fiafi ia fa soi foi ia le da Samoa ia tatuanga ia tuitantu emaili happy sweet 16th Caleb via le li malona tau singa ia te ole a tili ipele ia leo mafai ona e au lia manuia mai ai nei tau sanga I tele o lau soifua o le mātou te talo ia sanga whaau penga ina oe e lea tua a wā lo wola tuputupua I tutonu le tātou ainga ai maise le ekalesia. May the Lord continue to bless you with many more years, our dear boy. All the best with your end of year exams. We love you very much. Alo whaanga mai a granddad, lea na alo, Nana Avei alo, Dad, Reverend Nelly,
and Ella Parma. Your brother Joshua Fawina, sister Abigail Elisabetta, your little brother Marcus Macrius, Dialfo, Auntie Rosa from Japan, Auntie Shalom, and your favorite uncle, Aui Matangi, Lisa Lani Alo. Happy birthday, happy sweet 16th birthday, Caleb. Ja, lo faga fo I maile vanga le Radio Samoa, ya te oile tali. Ja, fatalo fatu I tato umalava fa pe fo I lo fata si mai lunga tanto Facebook live, le tanto YouTube live, love in the night, va asa amitu nai. Tapua I matuna fatu ali talata ina. Ja, Cecilia doing a malo doing a mala. Ma Lord soifua male langi ma le lei. Ole tanto birthday dedication na ya po asfa no fo I ngianga mfana tuina fo ya soifua. Ya mo I ainga mo ho me ma sani lo mo to luas fulu minuto tani tuna valu. Ole atato se antuinisi fo I fa salonga fa apisinisi. Ole tato fo I mila ole o tau nu mai ya fa salonga po community notices ile tanto fisa ale Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pea manrua. Ole va ainga o so ngase pe amana o mia. E fa tino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui le COVID fluiva mo I la tau es fuluan tau sanga malunga atu. Fa pea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe fa tino ai nei au nanga. O fisa fa mai I mangele I taftafane o McDonald. A manrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. I feel lower so sad. Omega Ka. Feel knowing more. Omega Ka. Tabaleta umofie. Omega Ka. Feeling my loyale. Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne. Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. O e sila fia mea e whaatino e mawhaiona e umi aiso fale motu le lumanai. A whai fo i eiso fale motu, o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Yo e wala le Radio Samoa ta silima I watolu amo I toi fa talo fa telo pa malu tanto atu ile nei fu vanga la fiafi. To sfulu iwa minuta tale tula e valu ya o lo tau no menini sio tanto fa silanga fa alinga lo tau no meni ile tanto ofisa ale Radio Samoa. Team No Excuse Zumba talofa Samoa manatua le tatu Zumba ale Team No Excuse ya sotofio na masanyai ile OMAC Otara Music Arts Center ile taulanga whaatau a Otara ile a whaleono ile a fiafi ele isi tutongi le nei Zumba susu mai tatu fia mawha malu stino whaatasi ya o wale tatu soifua maloloina mau le tatu Team No Excuse ile toantusi ono pasilau Ellen de Cress ina I Otara. Ole vaufit fili male songa. Awane ingalo sau lo minga ole tusi ole songa fatasi ai male lo minga ole vaufit fili. E mawa I whalopengo Samoa I sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matafa ioi ala matai le whainga o whalavlave e pei o whaupuiponga o maliu o le so singo a inga o visile whainga paolo o si I whaloalo whala ngingo I kale sia mai le telo ngana o whalolonga e nao le fitus fulu tāna le tau nao le visa lava le Radio Samoa e le tolu pā tolu no Hobel Avenue Manukau e mawe le tātou susi le nei mo nisi whamatalanga wala au mai le tātou numera lua ono lua tasi lima iwa tolu lua ono lua tasi lima iwa tolu pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz e whaima yeso oka.
ainga lio whaavai o manu. O te mua I whaatulou Samoa I lau whaafungaanga tulou na lava. A o le nei whaasirisilanga I whaapitoa lea I suli masuafa uma o le nei ainga o loo au maui au te aroa nei. O lio whaavai o manu I sa papalii. Mole mana o mia se tātou toe whailua inga a o le I tua vaa mo Samoa. I lo tātou whaamoi I peo na silafia. E le lei lava lo tātou nuti mea whaatasi e maopo ai, matino ai I le lei imo I le lumanai. Susu mai mamaliu mai, whai so finingalo mo lo tātou whaamoi Samoa I te sema. E wala au antu I so se suli o le nei ainga lio whaavai o manu I sa papalii ina ia tātou awai, whai ma le whaaloaru tele, a whai man malama tele, wala au mai I le telefoni olua tasi, olua tasi tolu whawhaiva, olua tasi, olua tasi tolu whawhaiva, ia po o lou susu mai, ma fio mai, ma liu mai I le nofuanga le nei, Lua pa lima Awa Street, o Tahuhu I Auckland. Lua pa lima AWA Awa Street, o Tahuhu I Auckland. Whaafetai sei nia e lio whaavai o manu alofa ifo vete motu. I tumalo o le whanga ma whale se e la. E whasirisila atu I le paia ma le malu o le mawhitanga a le tātou I tumalo le whanga ma whale a se e la o le a whaia le tātou whailua inga I la stona I nei I a pinati o tahu I le itula se fulutasi I le taeau. E whamanamala ai le se leni Samoa I le tātou whaamoemoe I le tātou siva sa whai. Ia matala no ai nisio mata upu tāua e fia mau aise a so o tō fina ngalo. Mo nisi whamatalanga whaafsota I meile tātou telefoni o lua tasi o lua ono fitu o iwa wha o lua tasi o lua ono fitu o iwa wha whaafetai sa inia le nei sa a whaasirisilanga e le komiti. Komiti o anga nuu I matanga luenga taitasi uma ale PIC I Aukilani. Lango pea I foe o lou sa folau Samoa ma lo le pale ma lo le folau. Ai whaasirisila atu I le mamalu o sui usu fono uma o le tātou komiti o le anga nuu I matanga luenga taitasi uma ale PIC I Aukilani nei. O le a whaia le tātou fono I le astona I nei Ngati Park I le mea o le a whaataunu ina ai ta alonga tātou au talavou ia ma tātou whiluai ina pe a uma le lunch e mana o mia lo o tau au vaa poto I le whaamautu ai whausanga o le tātou Port Klami whaafidai o sainia le tātou whaasirisilanga nei ia e le fionga ia vai le malo tai fono I le numera olo tasi olu ono fitu o iwa pe a yeini tata visili olu tasi olu ono fitu o iwa ia po o folosa le tato whaila utusili nei ia I le numera olu tasi olu fitu ono valu fitu lua olu tasi olu fitu ono valu fitu lua whawhitai. Ia, le lei Samoa e tātou whaasirisilanga na lewa tau nomine le tātou fisa o lewa tau e sifuru tolu minute tā lei tu la valu o le a tātou se antu ia inisi fo e tātou whawhiwhianga nisi fo e pese le afiafi ia o sauni mami ia e whaile ngā sisenga fo I le afiafi o ngā whai fo I ngā sisenga le afiafi ia a le ai o a whai o na tāpena ngā sisenga le afiafi la tau ia whai o le fo a whai o lo iei fo inesu tātou whaato a mānawa mai ngā luenga malo lava malo le onusai malo fo I ngā lue I le nei fo I aso kapena ma le peso whengoina ma se ia watoi remix po watoi toa nai suenga e le sunga ia DJ Dan ia whape fo I ma le sunga ia DJ Vino to es fulu tolu minute tālei tunai valu mafutu mai pelo ala leo Radio Samoa tasi 5 amo.
belle
fia Olo uloto Ile manomi ole puatang lopo E ono mea tele ai suki ai sau pa asolo I whaapea ole te ine E la lele I whaa ole ole E mata ata ata ai tumo I le tau whaa se
ai lava o e fuia ua whaalata i le sipula vea vea olo o i le whaatoanga o le lupe la le lei o le mo e tau whelei o le mongo ua lele ma ua wha pepe pepe le masa tele le tava e ua pa e pa e ua lele atu i sa sa e maona fulu o tamuli e umi umu pa auli
Te pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se ie su solo ia Samoa no uatunu Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. E tolu sfulu afetala le tino i tupe wa ta pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fisoso ni ai le tonga tau sui whanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta i lima se lau tala cash. O le ase ina i aso whaweile ta itasi mo New Zealand ma Australia. Whatau so top up luas futala pe sili atu mai whale olo masani. Pe lafo foi online i le Digicel Pacific. O le mawale olo wawanoa i le se. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel i Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le over se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. A umaloa ona piki tamaiti onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand Day. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. Baby, lomaki! Hey, hey! Arue, so myself. Arue, so myself. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia. E au matā. O le fuela veve. E le whaingia lona tala talaina. O le papa mautali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fuangai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. Ia o lea ua se fululu minutu pe tene lei tu lai valu fa malulu atu le tanto atunu ua ta e watu ai ona amata le tanto por klame ele nei fo ia fia awa fo io nisi fo io tanto technical difficulties ia ai e fifia la nganga ia o lea o fa tasimili tanto au va ia o le tanto por klame masani va fili pe ona masani ia sulua o lunga tanto por klame ia pa fo ima le tanto ala Leonel Radio Samoa tasi lima iva tolu mo fa tasi mai le tofai alof po le fetelanga ia tupea ia fa pe fo ia sunga le tama to ia vai pua ile nei fo ivanga le fia fil o le mfaiona fa tasi mai ia le tofai asea ia wa fo io nisio fufonga fa le ainga ai o le tanto por klamni va fili ia la fa tuina ile tanto va a tanto por klamne fiafi ia awa fui fa foina o le tanto por klamne va fili ma lor soi fuma langi ma lor fa mo simai il tanto por klamne o le va fili Alo se ko mungi ya sako alofa ko ikute alofa lava ya alofa foi do sa se duas forma supea a pepone forma kako program la fofia o kapoia mako kapoia ko era fako mai de ai kele kapoia kako program a pero e kako program ya kapoia ko kude ya astai ole asolnge ole
o le tālonga o le aso malolo me le pone o le tālonga o le tuunga manu palangi se i tulou ia o le tālonga o le mokua kaunka i lalulangi kalonga ni ngai ia a o le aso la nei o lo alo ai ia tangata nu o le nei fo ia ai tele o Victoria o le aso malolo ia ona o le fo i whangata ma nei fo ia ai tele ia o tuunga o manu palangi ia ele o kakele o alua ka ia ia wai ele ingi ele au siang ia ka kupe ia ngi pekinga a palangi o pekinga fo ia makua makautia le maua lunga o pekinga ni ia uyo lea ia ua manatu o lea ua lafo iula le ma lafo iuta le kolona o le nei fo iaso i sa mawhainga o Samoa i lana usua i le mai lava i le taiao ia le ua o i nga ngaifo le fitu o le tamaloa ia ona whai mai lea ua whaifo seu Samoa whaifo la Samoa o upu e masani ai e toi fo i lona li o moli le vi inga ma le whaftai ia ma whātua e se fo i ono tūlanga o le aso mga aso longa sa whaasou wai i lea i tūlangi o e na whaasou i le bao o e na whaasou i le sami ia o e fo i na whaasou lava i lunga o whanua ia ai ma o whanua e pe o na masani ai whaasou ngai ia Samoa e tā ua tele e lai ona manatu Samoa o i le taimi e tita wai ona fo i lona li i o moli le whaafitai ma le viinga. Ia, ona o le saunga le mu. Na manatu le nei e fiafi o lea ua whaifo saunga le mu ia se unga sa whaafea ngai ma Samoa i ainga, i a fioanga, i paia inga. Le ngata i lea o tutonu o whale whai ngā luenga. O a onga fo i nisi o tunu i tawhai fia o pai o na mau mai nei por kalame ia tātou vi ia le tua ma whātalo whātu le tātou por kalame i lau tau whaifo ngā seu i le nei la mapo i fiafi ia au te manatu wa mai ai le tūlā i le taiao ia o na te talo ma mamoli mea uma o le por kalame a le leitio Samoa i le tua ia e whapena fo i le ngā solonga o por kalame pe lama na fonga iai o lo o to va i lama ia le tala le ia le ali i le taimi ma le taimi ia e whatalo whātua i pēr i le whaifo mai o whaiva le au whainga ruenga titofi a le tua o se whatawhaitau langa o e tāpua i le tua moni i mātou te whatalo whātu mai le tātou por kalame o le wāpipiri ia e whape fōi o na mātou whatalofa i le papa a le mamanua po le papa ua uma o na mamanu ai le mawhai o na toe a leia ua maea o na a lei ia pa ia mamamanu Samoa tupu mai e o pa ia lava mai le vavau e o atu le whavavau pa ia o tama ma ainga o ainga fōi ma lantu tama ia na malu le usonga tu mua mo pule i tu au mana taua inga le taima le vaa o fonti ia e fa pe fo i le motu i sae sua ma le vai whanua o fo mai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu sa lua ia a fioli fatui ma le au vaa o to tamani manu tele ma to le fale ula o pa ia popo ia o Samoa mai lama i le vavau e o lama i le whavavau. Ia, e tū mau pēr e mātou te whātalo whātu ma le whāloalo. Mai le tātou polkalame le nei o le vau filifili, i au tau sā mau tau whainga whātalo whātu. Mai lama i tūpu se ia o atu lava i le malosi o le nuu ma le atu nuu.
so se totonga e o lava fo'i I whainga malo e fia, ia, mātou te whātālu whātu ma le whāloalo. Mai le tātou polokalame o le vāo filifili e iei le tatonunga, ia, o le a tātou whasoa fo'i. O ani mā whauwhaunga mani tōwhā, mani pāutautanga o le a sa le nei e fiafi. Ia, o Samoa lava e whapena, talalasi le atunu e le mawhai o na tāo fiofi. Mausali se tangata I sona lama fina ngalo. Wa fa pena Samoa e tao fi taumuri le tunu e pei o ia opu. Ya a yel ta tunu o le tātou fa soa fa tamali fa fale polu. Baua se tasi pelua e au ngā I se matai, se faltua, se tausi, o se talavou foi. Ya fa manuia le tua Bi ia le tua I nā tūlanga oma. Ia o le mātou whaafelo tūle ma le whaaloalo mai le tātou polo kalame o le radio Samoa. Ia tau malai lava o lo matua lava le tuu I manukau le mea o lo iai le ali. Tunga le whaiwheau ma le whalitua ma le polo kalame o le radio Samoa. Ia o na whaasalaunga o na o ala whaanei o na pō whaafeingo fie. Ona so tau au pero I ua nei mai Australia ia ma le tō whaile to ina matua ia vaipua mai tātou ai au kilani ia ma leo lo tai le soe le tātou polokalame le nei fiafi le tātou radio Samoa mātou whatalu whatu ma lo le soifua lo pōm vaipua ia alo lo lava le soifua maua kutea alo fos kai soifua mauia vaipua Ua whao popo se si o le fōu le a inga o to ino seao. Ma nei li ele li iwa. Tu ese ina ma le saunga le mu ia le tausi ma le pepe fō. Taileri lo fongia voi le tuole le tausi ia o se pepe fo wale ainga lo fatu tato po kalabe le lainga seao me le tausi ia na ole na tula ole ngā luenga seao ke lo se tangata whalua malanga ia ole alama lau saa fo ile mea lofa le tua le koi ma ngai ake o mei ta o tala manu ye inai le lofa le tua ma le pule faso ya ma lofa tai e la fa kule kama mkua wala nga sai pesi e inga yu pule ba yasu ka ngwaire yo yeshi fa mala mo manga koi mai fa lolo ya fa kai ale mongi la kalenga po kita ko bo fa ape ya ngai ba ngai ya na la fa koile ka ko to kala ni ya ole fa kai ya ke lo fa so ma mai de ba so ke ni mo se la va le so le nga bo fa so mai yu fu kai kasi ya na makai ka ko program ole upule ole na pa pe fa mo na pa ole aku ole a makamea pero a maka sku anga po se misa nga pa lo le misa tinge ya lu lor pu di ka ko pero le upule ole nga pa ya e me fai foi le nga ya fa so mal kamale ba se la au foi le wa e ku wa la ya a makalonga nga pa ya a makalonga e pa ka pa se ke u la ke u pa wa e la ya upule ole nga pa nga pa fa pele mau ol pa o ol ka li o se leo mau e a ka ko pa o se la nga pa mai me pa
ala ai ngai o pe fa pe na nga pa mai pa ki ai ma mau ai me la sa wan pe kasi nga ngal o le upole o le nga pa o le nga pa ia o le mea kasi o le pa o ia pe ave foi le se va o mango ba kele yu ko me o panganga a fa pe foi le o ku mango le ba o me cha me la au mango ia ka sa vali a ma fa ke wa nga pa ho le muki wa a pa o la o le lo luki pe fa pe nga le wingo le upu le o nga pa ia ia fa pe nga ia le si be le nga pa le ba le upu ma ko fo ia fa pe le soli ia ba ho ia va ku le muli vai ku lo va ku fa ponga ai va ku lo fe ku i do ia al mela nga mo nga pa ma nguki di o le winga nga le upu nga pa ia o le a ko le ma ia awa wa nguki ia fa pe nga fo i se me fo le ka fa ro ngoina se nga pa mai ka li mai se me ia fa longo kwa se nga pa mai ya me i le pi ko upo a me ia pa o mai ia pe fa pe nga le winga nga pa ia mala nga pa ia kai forin kuku sa nga pa o le pa o le ka lili o se bea e ki fa lo ngoinga ai ma mau ai me la sa wan ia o lo nga pa mai fai ki ia ai mau ai lo pa lo ngo hoi le se be mau ai lo le bele ke ia ma le bele sa wele le ia pe yo winga nga upu yo le nga pa ia pole nga papa nga papa nga pa ia mala nga pa ola nga upu ia kolu o bakua o mele nge ia fu mang ia ko ela papele mau sai ia le lunga ri sa ngofoi nge ia ko fa ia sa malis ma fai la ua ma ku o balas ma ke va mai de upolu o ko ka ma ia ku nga ngal balas wa nga le ngai nga sa malis e ku nga ngal balas on ku ai le nga le lunga ri i ma ku nge balas o ma ku fo ila ua o le mea ku wale se me ka sa miele o mo ku ma ko ia on ka kalo lo le lunga ri ia ka nga lo ala ni le ku sa mo nga mo e lo fa a winga mai se makangi se du mai ngi ulu mai ngi e ai ai o le se la me ai e o ngami mai le o makangi wale o wa mi mai makangi o lo ko la o nga au lo solo so ma au la mo ko u fo ya ai le ngi ulu ngi sa i do le ngali mo fa pe o ko pa nga fo di ngi ku no ka kalo aku to e a mai se makangi ma lo se ko ulu mai ngi ngi se ma ai ia ngia ni mai ni ko la ele se be oli fo ben ma fo ile ala nga ko nga nge ya fo me le ko la o le fa ngai nga le o se upu fa ngo ni fa mo nga o le ka o fa mo sai e do nga di nga kalo ai ya ko nga lo se yang ni mai se makan ni malo e ko unu fo ngi unu mangi e ai e o la ya a wale kaulau fa mo ya pero le winga nga le upu le la nga upu me le ye ya ku ko la o upu fa ngo i fa mo nga wale kaulau o lo nga fa nga i a fa yo ni fa mu ya ngo ko ai a nga ko kele inga ia ko sa nga fa tini mai ya nga fa pele o le pulu o sa ia ka ko kalia me o mo e la nga ke ka ko le upu le fa ye ya
o ngā o ngei afu ngā mbele ai le koe lau. Ngā o a whongo ngā mbele ai mangu. Whapele mau o kui a whongo re di o a whongo i kuila. E iei o ngā lo kama e ko o rua o ngai uli mga ngai singa. O si la fia e kui a whongo ka ui mangu po mangu ia o lo i kui siki. O ngai a winga leo ngā lo kama e au mai peka i no poi mai kama mamangu. O le maa ave o le ulu ma le au lo toloso. O ka ngopi lo kama o kia i le sami le maa ave. Ai ako yuko le ele au lo toloso. Wala le iloa po le ale au ngā. Ine le winga o ia me lua. O le kamau a inga lea po le manguia leo le ele. E maua mai la au ia lua. O le ulu ma le ngiu. Le maafu ai le alanga, mau ai le alanga upu. Ua ngā o a whongo, e mele ai mangu. Mele ai mangu ia po mele ai mangu. O mi whaamungianga o le whaawinga inga. O mi whaamungianga o ku wale. Ua kali kuari mai. Ua ke enga. Ma le kari inga. O le whaawinga inga leo le alanga upu leo ua ngā o a whongo. Ngā mele ai mangu. I longa whaanga inga. A whai o mi whaamungianga o maua e se fio anga. Ai ua vale ku lima longa whaanga mangu inga. Longa whaanga inga. O ngā kaunu uai leo le upu leo. Le alanga upu. Ua ngā o a whongo ngā mele ai mangu. O le winga i o daenga i e lua. O le upu lea ngā lesi ala ngā upu lea kākā longo masipau. E se fot kā ua ngi ala ngā upu. Ali. Kākā longo masipau. O lea kākou ke whaia pēr le upu lea. Kākou ke kākā longo i e o mai whai whāsua a whāsua. Whāsua sa mai i kākou mka upu ia wak. Yeah. Ai aua le whāsua mai si bea wā kupai le umu o pōkalami. Ia mawhengu miai. A lea kākā longo masipau. Lea pē kau mai ai le upu le winga. Kākā longo masipau. E whapere mau. O le unu ngā likua ngā e suapa ia sau ka māloa. A ko ngōri whingi. E ko lua la whanga ue makua singa le kengi. Ai la ikiki kama masipau. O kangaloa alangi sa ngoko yuko ia kubonga. O le uomu mai a makua o le whanga mea. Tō se whawhika aude le ainga. E longo lava e masipau kangaloa alangi mo se la vea. Ngāli niu makua o kamaiki. O ngā polo ai leo kangaloa alangi a masipau. Masipau wa ai le leisi o kua whini. O ngā ua ave kala le la leo lo kua whini e le kūrangi. I le la le kele pe kai. O whaalongo i ei kuwhiki. O ngā malanga mai loa lea malonga au wa. Ma ave wha malofi kengi. E koi loa ane masipau. O le ao o le wa e le nguko le ava. O ngā whakalise loa leo o masipau ka mo sa sawa e wa longo ka ngā loa langi. E rei koe whaakani ka ngā loa langi. E whaakongu loa e ila muku, o ngā ila muku. E wha emo le wilao. Ma whaoso le ngā lua wha. Iga e koe le lea mai yuka le wa. O koe le lea mai lole yuka le wa ar kui whiki malonga au wa. Lea ua maani ni uma lea pika ngalu. O lori uma uma le ngā kai whale o leo ngā ele. I le wāo kua ngai. Ma le o ngā ele lea ua wha lea i le ku lea. Lea maua ele i ngoa lea. Le au wa. Ea, kasi ngā mau le mea ngā maua ele suapa le au wa. O ngā o le malanga lea kui whiki malanga au wa. Koe le lea uma mai a. La lai ni uma e ngā e le wāo kua ngai. Lai pa me o lai e papu ngā ba akele ai ngā kai o tam. Ea le au wa ngā kui whiki. O lo iei fo i le maoko se kasi ka mali i ngā e au wa po kua ngai. E ngō ia ui lao. O ke le isu e la po ai le maoka lea. Ai le wha peor kasi ngā mau o le mea lea. O lo iei le maoka ka mali i ngā e suapa o le rua o le maoka. O uri au. O le wha winga inga la. Ai ei se me kupu so se kaimi.
ia vave ngalongo mo whailoa. O upu fau kua, ma upu kaulongolongo. Inga ia makaala ma makaalia. O le whao ngā inga. O upu me e whao ngā e makai, e apo ai ai le au manga. Inga ia makaala i kaimi e whai elu lako ki. Le wha pe ai whai kaua a whai lau. E kākā alongo a kupea ma si whau i ake o kou. Inga ia kau kua ngā i o kou makaalia i o kou ki uke whai. A walo kako vāga ngofo ai. Ia, ole whao inga ngā po whao ngā inga ngā. Ia, komu po i o le whao ngā kako mākua i kako whangau. Kako ke kākā longo masi whao i kako whangau. Inga ia kau kua ngā lo lako vola manguia ma lo lako lumangai. Aua ke i vale ku lima kako whanga i kako whangau. Wai o māku kako. Ia, a ia manguia o lako vola. Ia keo le whamangingo ngā kunga leo ngai vai ngai e. Peo ngā kua mai le vai ia e whamkai aro po le atako kisi ni mai ka. E koe waku whamanga me ia. E le ia wakua le vai ia ole whaninga lea man whaloalo o lo pōma. Ma leo tia kupea. Aro. Kupea ia la whakuia ngā. Mai vole ia kia ule wangoe. Ke waku ngai upu ia wa leo wa. Kalau ini ko inga upu mai las mai le vai aso mo vai. Ia, e ngai upu e lua ia o te tapena mai mau. O le upu mo mua e whapea. O le a o taa matatoanga. O le a o te whao matatoanga. Ia. E whapea le mau. O le matatoanga o le matamau fo le wo manga whakoa. Ese mai ma le whaonga ina o le vau filifidi o le lave o le vau filifidi o le vau lave nga. Ai a ta whao matatoanga lona winga o lea ua e whea lua i le matamau wa uma o na whatoa. O lona whaonga ina. Ia. E whaonga fo i lele i meo ia awha peo se launga o ngā mangaku lea. Ia, ua mai au ngā ea sasa le vau filifidi ma le vau sao Samoa. A lela ua o mangaku o lea o ka whao i matatoanga. A wa ngā o kau ngā o whapopo. A te loa ma o te litonu. Ua uma o na e unipu whangota o le tatou. So tanga i lele yaso e peo na e fitalai i whale ai a whale mua ai o nofo atu. E pa i o le whaonga ina na ole o le a o te whao i mata toanga. No winga o le wa e whelua i le vau wa umanga. Wa uma le vau filipidi wa e whaawinga i se mea wa umalonga la velave. Ia o le wa e masani la o na whaonga e tula fale fole pe a fai e le longa e le koyo o langa la unga kali i kulanga a ua whaaloalo i le la unga mua le la unga usu le ua uma na follow mai pa ia me pa pena ia o le isi upu e whapea wale o se tangi wale o se matangitangi a le lenga. E whai mai le tala o le whainga o le lenga. E kele o kulafong. E o kulafongo ia ma ia inga ia le whainga o le ngausinga o le lenga. E winga ia le upu matangitangi. Wale o se matangitangi a le lenga. Awai ke makangikangi. A pei o se lenga lo makangikangi. O lono winga. O se mea foi lele wha winga i se mea e peia o le winga ia o le whainga o le lenga e kele o kula fonga o le winga ngai wha winga e le upule a matangitangi.
no inga e fia ele mawose ele va pe kango kuafa longo winga yai la ko e ele to mai fa pitoa malima wala to e ye se fa tangana fa pitoa la to te fau pai nga ile lenga po me fa pena o lona fa nga ina la le na e fa winga I se tangata pe o se upula pata I fo lele la pata yai ya se tangata e yai se winga e vai mo fielo no loto o se mea o fai po se fale velame o kapenga po se ase mea o lai ku aku fa moe e fia fa longa ku uma I langa fa soa male ba o mai se fa tonunga le ai pe e le me foi le loko vai ya o nga le o fa nga le fa pena e so ke makan kanila pe o se le nga lo makan kat ai le o fa pe kanile le nga o nga le kele o le fainga ka fo le mal la vela velo fainga le faingo fi ele ka o kuloa o lo maua le poka ai le ai se fo I nga kele o nga su fa pe o le winga matangi na fa mtala ile lenga ya onai manatuna e lua e fa so atu e abatu e au nga fo I mo le fa fonga ia pe fa au nga ni tautalanga po ni ia me pena munguia le fiaf Alo e foi ngai upo e ro le wo ka penga mai upo e mo mai ko nga vao yo upo ho e mo mai nga kai fale ele upo mo pe wa la lau se sa fai go ka kai mata pala pala ole wing ole upo le e fa pe wa ele fai go ka kai o sa le o longa fai go se sila le no ele nga ko foi le se sila foi le ka le sia ka fa pe e mai le fai go tau tai o le whaonga ina o le upu lea e whapea. E me whailau na whaonga whapea upu lea. O lea o talinga e fia whalongolongo pa ia maurungo le kālesia. Ina ua lau se saa le whaiva le tautai mata palapala i le saunoanga I lau whionga pāteli. Ia po I lava le whaiwhi au. A wāu whaiva se saa o le langi a wāre nei asu pātai. O le upu e maua mai I tua vau. Wa e la langa le au do loa manga ngau le vau. A wha ametala o na wha pele wa uma o na la langa I lunga mea uma o tau mafa o sami. Wa ngau ko ngā vau o le to iai se mea o koe. Ai wa au mai uma mo le malanga. O le winga o le upu e wha ilo ai ni wha alo longa o mau lunga. O le wha o ngai no le upu. E mo moli atu wha tele ilo o tō wanga le lei a wale tau singa o le nei whai ngā malanga. E manatu fo I la tātou mawhitanga o lea wa e la langa lea au loa mga ngau le vau. A wā ua whata lunga ua whata lalo. Pāwhitai. E ele upu sa o tautalangia I bai aso I lua taluai. Sa o whasoa ima tautala ele upu le se vai ane le whafonga mai ele tulu. Upu fo I le e whapea e tā aloa tama o se usu. E mo ia sa o tala no e le upu lea o no nisi fo yo mea to tu ngā fo I sa le wali tātou kua kalam. E le fo yo na wha malamalam whamtala pe ma fo I sea. Ia e mana tua fo o le whanau a to al pai e lima sina muri vanu I ana. E ko whanau o le ungali. Ko kua kama. E ko lua teine. O sua whai ngā malau mata leitang. Ai o Fortino mele ngāne nu teine tō lua. Ia ka pēla Fortino le nau sui ei ia fonti. Ia le e tama o muang tia. O le teine o mele ngāne nu nau sui ei tauli ili e il tama a puti a tolo uga. Ia wha pēla ne maumale tāu fia wha pēla o Fortino na malanga
Ilufilufi asi le fa'atafa ngase o fonti na o misio na uso melengane no. Pe o ile mafua ma ile upu. Ia e wa atu tama o ta alo o pisa o I fafo o maoto le tupu. Ia ona sa ile o lufilufi. Ia potu o mofo. I tamaiti ai whalongani fonti. O sa I tu mua. Ona whapele fonti oai. E whamai lufilufi. O le wali ia o aputi a tolo ula. Na muang ti. E whamai fonti. Ia le ai au pole. E ta alo a tama o se uso. E mafua le tala lea. Ona e uso ia 14 ma melengane no. Le la iei la le upu lea. A iei ni to tu ngā mani whawhatiata mai tono se kalesia. O se no I le vāo matai e mwhai ona wha ngā le upu lea. O iei se to tu ngā pe o tau e misa te vai ane le whaafonga mai e le tono iei le ai. Ka perfai whiau hoa. E ta aloa tama o se uso. Pe o ile mafua mai ele upu lea. Leanga sa o tole nia I vai aso e lua talua. Ia o le whai o na whaamalamala matu. Ia pe e ina isi upu. Ia e la fotu ia le. Nei ava noa le tamamtua ia vai pua. Ia o na upu ia Samoa vai ane lau whaafonga mai. Vai le le ia le. Aso mai fo ile tunu e. Mau se ese ale tunu. Mai fo ilo fina ngano tato whaasoa ile ne fiafi. Ia man whaaloa manuia le. Paso mai ale tunu manuia po kalambe. Alo? Ya, malo po. Malo kupea. Kaibo kapenanga nei bayato kako po kalambe ia lewa. Lu amakame ia langa upu. Ya lawa bako ya ungai upu kai kasi ia. Ya ulo lava ia langa upu o lu au mai e. Kako ke se la po e male. Nu bako ngai upu kai kasi ia. Ya nga po e. Paso mai le tunu o le upu mua o le ngase boy. Ngase moe. O le upu longa lua. Ngase mangaba. Ngase mangaba. O le upu longa kolu. Ngase malu. Ngase malu. O le upu longa pa. Ngase kua au. Ngase kua au ma le upu longa lima. Ngase kua vau. Ngase kua vau. Upu mua ngase moe. Upu longa lua. Ngase malu. Upu longa kolu. Ngase mangaba. Longa fa. Ngase kua au. Malonga lima. Ngase kua vau. Ya. Ngai upu ngai. Kong wala ho ia be mor kapo. Pasua nge fia ki pasua mai le tunu. Ma ia le. Mera nga mai kutea. La foi le. Me bua le ngai au. Lea o te whao matato anga. Ya, bolo kusan le ala mau malau foi mau. O le makako anga o le vao le o le ufako. Wa umanga ka a lawa ko ai ko anga. O luai ko anga ia le ko le vao le. Le lua kulor ka aka le maka. Le laifa pe o le au le kapau makako anga. Ya, ngai wa ngala kau fa bunga lenga. Ya, pe e kusala ka mau i le vaenga o le vao ka foua le o whakoa. Le i makako anga fouia, le i foi le a kuria ku i alu e vai ka makako anga le nga mua ko. Ya luro e fai meisa o venga kalo fai kako sapak. Ya, ola o nga fa ku vanga le ala foi le sibea. O le matangitangi whaalenga, pe o se lenga. Ya. Kasi nga sa o le lenga. O le ia ke au ia sa uma o le lenga. E sa maku ia. E sa maku ia whakau le kupau ki ngā.
E whapea le mau. Ia kulou o ke le ke kauwha ke whaunga o sā ngā leia I sā lenga ki ngā. Ma kua hoi kulou a sā mua kaukala mal whaaloalo. Se ki ngā hoi le whailonga mai mātangi mātinga. E whaasā la ngā lule ringa lenga. Okay. Whaasā. Leia I uma I pe lima e kula whongo whainga lenga. Whaasā whai mai a ko inga e oia lo mā kua mā kaka ngā lako whaia mele. E leanga I lenga. Ale upu le fa maka ka fe mai a faile le au le makua ka mai ki au kafale. O palungo lenga langa fe mai e bakangi e foi lenga I. Pero le winga nga le a mai la ta la uno baunga. Fa maka kangi pero lenga ya. Ke au ke maka kangi fa penga pe o se lenga lo maka kangi. E ma ngai ai o ke le I o sa le fa ngol. Ya pe o nga fa pupo fa penga ai mai si sa makuya. Makuya la ko ka pole hoi fa nga dungo ka ko po kala. A le uke nga o fa nga be o le mal malama. O le mal malama I ya ka hoi aga ko ka ko fa ma ko. Ya le nga o Samoa le tunu o mala la fa po le tunu. Ai pe ya nga si de pe ku pe mo lo to. Ke le a mea maka ngā Samoa e moa mai ai ala ngā upu. Ioi. Oi ki ala ngā upu e mafua mai mea maka ngā. Ia, taula. Ia kā koki whai ke koe a le uke fo ngā whai ngā pe. Aita. Whai mai fo isi koe a le o lau whamkalanga e mea ngā. E le māmalama i. Ia wango i eri se mi ngā ngā whai whare o ki ngā I Samoa. I ngā ua kua kau ngu ua kua le mai le wha mai le o le. La fo wha mai le ka ua le. Wha mai fo le. Le ua wha mai a le a fia I kange mau. O le a fo le. Le musu beo feo tua inga. Ia. Ia le mai kange. Mai ka ua le mai kange. Ia mai fo ngā le mai ngā e maua mai feo tua inga le munguia. Ia. O le a fo e ale ngō wha mai. Ngā kua e la ngā whaila I ngā e ka mai kia onga. Ngā whisiri leo le kei te a onga. O le ale winga o le upu. Feo tua inga le manga uia. O le ala sa ia I e oka whaua. I le mele. Ngō whailongo longo ai. Wa kua e la le fau fua malo lo inga la pou e onga po ka ka whai ki kinga la lo wha mai de. La kou la le onga se mea nea. Ia. Kua e loa la ori. Upeu whi aro whai fo ngale upo e musu e kau kala i de. Langa e peo winga lua upo. Feu sua inga le mga uia whai mai le whitira ki. Te whai makala mai le winga o ngai meo le feu sua inga le mani. Le oi le mga uia. O le ngā mea ka o feu sua inga le whai a inga le mga uia. Ia o kui wholo e le kalia e pei mamaho e kua kolo mao. A pe alo whai wham kalanga o ko mea. E le ese manu. Kung sa o mai wham kalanga o lope o lo ke kinga I e winga. A le pe vestin ko ko. Au mai sa o wham kalanga e le bega I mal malama. O ngai rua e le ka. E kwa ke o ke fua manu no inga. E kwa wha makala e lo o whai a inga. O le. Whai a inga le banga o bia beo wheusua inga ar kama marke. Lau wha manu lama mga ia la le. E koe kua kuroi o wha ono whawhikai. O le bea kou muarga. A kakou le o wha mkalanga se bea iga ia marmalama. E le mwhai mamla. E peo lau chochori aku lea kui pea. Alo. Alo. Pero makan. Alo. Ya wa kula la ka wa ka ko por kala me pe ko a poi kula. Kala ka kulai. Ya. Ra ka ko ngai sa ko. Ia, lelei, ia, malo le on sai Samoa le tunu pele, malo fo ile tanto va le tanto por clame o le va fili. Ia, Samoa le tanto por clame o le le numero le tanto por clame de tolu fitu. Tasi lima iwa tolu fitu, tasi lima iwa tolu.
ia le numera e te whapso tai mai le tanto proklame wa fo so fa so a uni ngalo on tu ule tanto area code ile amatanga o laua numera o le oiva tolu fitu tasi lima iva tolu pe a faina o nai i te vili mai nai Ausitalia ia po sesi fo ia tunu o le oiva tolu fitu tasi lima iva tolu le oe ia tanto vala au fo mo lava ya Talofa. ya talofa pula vala au Wordsworth Talofa le proklame matango fia nefias. ya oile swafa fa mole ya o sa e fale te kon ça va alors c'est pour moi là ya bakal fa kule proklame e mo dungo ya fiasi pe fo foi ka fa fo ngara ku wala a o sa o li ngor tei ya bu ka kai ya fi fa ka so ku le e me nga fa makale pe puai di ure ka longo mas fa ya ya e fai ka ese era ku no ilava o lo kan ko ngunga di e kala le ole sa o kala la sa le mo kala no kala paule se senga eze i mari de ule ungari ungar la lo sina sa aper kala sauda mo ku fik o la kala le va au kamo masfa ya e pe fale yango eze le ungari ile fau kua masfa ala ka ole mera wo ole ka ngor ba mo se wo ka me o la ngor ba la ka la ngor ba e de upunga ole usawa ya ka ido ya ole upunga ya na kai de fa so fo ko inganga ve ma ko sa mo i po di ke mo ko o ya pe ka la ngor ba mo se fa mo fa ya ku i yo ma ko wo ka dia de au mo ngi ni kare kanga roanga ai le o le maso saro kama ele o manga or kanga roe ile yang moenga sa kusiki ya ka dia o lungari ya ngala ele yo o le vai na ka yo fenga ai e mo le wila o a fa kiriki munga sa wa ngai ma ai nga kai le bao o le mere ire ngo fanga pope ma kuanga ngai ma ai nga le bao ya ngai mo wele ngore le moko luf ka sanga uila o moko ngai ngau le moko luf ka sanga o le ngoanga moko luf ka sanga ngai o moko uila o le upungo fa lo ngai ko inga e ka la ngol wa ma se fau ai da sa mai inga ua inga o pupu fa la te fa ro kala nga ma sa ye ka la ngwa ma se fa ala sa ala fa ku ye pe yo le mau ya nga ko inga nga va ka ma ko o nga ma ko kala mai o le si u pu se fa so ku o le melo ka o le la ko le ku pe ale ma ka ko ia ole a o te whao o te mua i te whao ma tātoanga. Ia, te whao ma tātoanga. E sa ore rei ia, ma kauri fo ia kārwa o kai. E lea ia se piko siringa ola se mga pia pia loka. Kai whakoa. Whakoa kārwa o ka. Ia, ore mea ma sangi da, vai kau fo i pia o yukai. A oro i nga e kaa mamā ia, e vere mamā ia re. Ia, vai, a o mamā ia re mkato anga i waka. E manu lor vai daukar. O ki ia i rora ia re whaarongoroi kala whaiko ia. Ura ia whaka whao reo lau karu rau le koe se wau. E whape ngar whai kau o isi kaka ni mero e kuu kalo e whaka whao reo lau le koe se wau. Inga ua manu vai daukaro. Ua ia e ke whai fwoi a inga ola no waka. I ke alu i lalo o kalo e kere whai de ola i ngau karo. E pe o te vinga ngā kara o nga kia ire ua e ka mamā aia re amakanga o makakoanga. E o ronga maru ero karo. Ia ngā whapero ia. Ura ia ka whawhaware o lau karo ere koe kapore o re koe se wau. Ia e manga ia whau pungori. O whau ngā ingore upu pe yonga.
Sa ngoa ia da fio ngai atu pele. Ile winga upu. O le si upu si fa so ile upu le Pule whalu ko. O le lau sa. Oi. Wa lau sa fai wale tau tai mati palpala. Ia. O iyo upu whaia e wangi fui au i. E upu ang kamo ke nurang katia o ngia o nga. O ngai da o ngai ko sa fia o ko inga. Ele ia ko inga so kau. Kamaronga na ver ma ko ngang Samoa. Va pe cara ko inga e fai vor kau kai e makpalpal. E fai kau i lau ia i orong fai. E o lau ko e de lau i me ai. Ia. Ia o nga vaku lungo pai. Ma ora o ku le ko inga. A mai lau. Ia o nga fola lau asa sa e fai va ko e fai kau lau. E fai si fai wa uma lau ai le ma fai. Pere le whao ngai se more o se whaiwa manguia. Wa manguia whakau kainga wa lau sa ar whaiwa kau wa whiwa whaikau. O whaikau i lau whaiwa kau kai. Ia peo o ringa ngao o mea ngā mo i ngā upura ka ika kai mino ka o ngai kai. Ia peo sa ka ika mori maungai ia alai o kera ngao le winga ngai kasi. O se meu o manguia o nga o wa e manguia sing ia nga whaapere upo ko i se ua lau sa whai por tau kai makparpa ua manguia le whamoimoi ia e o se ngai mok nga awhanga ni sia kia warka po kame mat whaarap alo manguia vole kias kai whaso alo ia asoi foi ia lo ieli si tanto valau ia Akaro por para what's up? Ya, aku tareu lo. Maror soy bo. Ya, maror se muy. No voy malo como que fue boa. Aló. Aló, soy boy. Ya quiero que coi con acá de cuya cuba. Yo ngala que bolo maros. Y ele. Eu que dia faço a cura fipo si me ale ngai faço mai ai. Ya. Mai eu se vai ngai ya ele e você ngai foi faz se sa ngonga mas kalenga la ku fa ai que eu mas o kamai vai no ngai o pule ole foi ta lo kama lo so e mang foi ole ka lo ngale al kama o sale bo ngongo mar kama o ole aki o ngie ole ka lo ngale muka mar ka lo ngale mukai Ole ka longa la ole mokai ole puing ole vava. Fale fai bi ole ala nga le longa onga au ari ale. Ole ka longa ole muka. Ole puing ole mangori. Yo kula fongo la ka longa. A pu ole vava. Au nge nga fiki sunga ole vava. A pu ole mangori. Au nge le se fulu ole mangori. Ai ulo ile ka nga la pala le ile malai mo. O ngala le nga i rol upo sa pea. E kaula palapa kama a luso. A kaya ingale kama o puki o ko ula mar kama mo ki. Na ngia yo me le nga ya mai lu fu. Ile nga fa fu ile nga ya mai ile usunga ko pa ile ya singa mo le vangu le fa singa kama lo fenguki. Ya o fenguki fo ile ka kara o ka o ma fenguki. Ya kengo fu kengo mar kengo me le ngalu. O le kumalai o le pelo ye fudufi le polo nuengo fo. E ala nga pisa lo kama ye fo ye. E fo ye ku mo polo fudufi. O le ala nga mga kuwa o le upo fonki fa me e se kuwa ye kama. E nga nga fa ka ya yuso. O nga le nga mawele nga ipol ka wili. O le ka ya iboso. O nga le fa ka ya ka mo apu ko ula. Ma le kam mo. Ai o se unga vai nga si vai nga ai mata mo fiele pele fa so ku pe al muka ko anga ya ngai fu fa fa sangi fa pe yo ya ule ko se ku feeling nga ale u se muka ko anga o ngo vinga ole ule so ngo se u nga e pe ka isolo ale a se fa ikeki se u file mo pe ka ya
ngai pe fa winga fa pe ngai pe oli o nga i fukia male lave ya ora uka ko u ila u le mama ka ngo fi ya ol fa so male nga fa lo ma ngu ya tele ko sa se ko ku pe man pe ma ku ya ke ne fo isa la ula ma ka mam ku ya vai pua ya me se fo era uso lo ku ka ko por kala mengi po mangu ya fa por kala mengi fi ya so fo ma ya mangu ya alo fa tai fa so lo lo fa so Ia, olo inisio tata vlau, o le a whailo au tupea, ia inisio tata vlau, ma le whanau lava whaftai. ole upule ole ngase malu kasi dia ba i ka ba longo ke de po kalasi me ole mai papala me ole mai papala ma tangio nga mawai ka ho i e ka ula le mai papala le ka ole ngase malu po papala a kor kingo le ala pa o koria ngase ka ngaka ya mawa le mai de ole ngase malu ole ngase moi ya fai mai fa punga ngase moi ole maliu ole ku malo ole o ngase boy lava malanga skoing ma boy ama ngase ko pero winga nga pole ngase boy male ngase malu ole ngase mangaba papel pam kalanga wo mai au ngai wo umo kali de suo ma onga wala ule wo malo lo wa wo muda lo winga ngase mangaba wo ngase ki nga ko wo kumu mangaba i mea ya ole ngase kwa au ya papel mau wa fakia to lo o wa fakia ke fa kau kai i kwa au po se ki nga malie po se alo nga ku po le ala ya wa ngase kwa au ya pe fa pe foi kwa kafe le mangu palangi ya kafe kwa ngase kwa ya kwa au ole ngase kwa bau ya wa fa inga le ola i le bau mukua pe se ka foi le sa lu kuri bang ka foi sa o kuri pua ai bau ya ke wo piu ka kan ya wale foi mai ya esa idea ku ya la wa ngase kwa bau wa pe foi se be kwa lo se ai ngo wo piu ko val au a su ku ya la wa ngase mai wa o pe mai u ko le bau pe o le vinga nga le upu ngase kwa bau ngase kwa au ngase mangaba ngase malu ya mare ngase boy la nga pe mai el mau wa ngase boy ya wa moya ma o ke ko ya mali wa ko ya e wo sola fa su dua le ya ole fa ngonga yo nga upu ya mo ba kwa bomba upea alo Ia, lo i ilisio tata vlau. ya Lei talo for tata vlau. Kalo for gaku vlau. Ia pe o pe mele tanto telefoni fa mo lava tanto numero fa mana cho pe tolu fitu tan silima i tolu ai mo i tanto ia lo o fa so ta i mai i fafo atu New Zealand ia ole o iva tolu fitu ta silima iva tolu. Alo ole upu foi le mai do po wa sa wa
wala lau sa faiva le tau tai mat palpal. Ia. Kau papenga fo te kau. O se kau kai foi le sa whangoka. Ia e mai longa faiva. Ia mkua manguia. Ia lai whakari mai le au kariuka ma le au kaulau. Wa upunga e maua ngai. Lai anu kau kai whangoka. Ia lai e kariuka lai whakari mai. Ia maraka anu e whakina unu whakari mai faiva. Ia e akuloa faiva. Ia maua e lo le upuna. Ke walau saa faiva kau kai. Ta whangoka. No inga mkua manguia lama faiva. Ya, lea pe nga pe nga lea kau lea kaka marang kakau kai. Fai fo nga ave se pa boy fo lea sa kadu yai. O ka sau lea mangi maska mau ainga. Ya, ke iro ka ainga ho ea po le ngu. Ke iro ngu ho le lo ka wakua. Ya, waku me ia ya wal kako ngu. Ya va pene o le or kula pare fo o. Se va kai vai pua. Ka le mangapu ka kogu ke mariu mai ma se be fa pe ya fa kai mai ka waku lo foi ba ya le wa e mu ya mai le wa lo sa mai lo foi ba ya wa ka kogu fa kai lo fa ka ya pe o ka si nga wi nga lo ku lo toma ya a so kwa Malo, okay. Malaya wai. Ole upu fo ie pe ie le tala po ile le lofio tanga loa ui ma pama. La fo ie sawa fo ile kala le winga fa pe nga ua koi fia le rio pama ua koe so o shonga kali inga kaya le tanga loa. Ya. Ua soli le alofi. O ngā whapele ua tū I ale ko inga o pama ma kālo I kai. Ele I umi aia e uma I lunga whingo ka le sami mai. Kālo I uka ua saule solo a kālo ma ufi ma kā mawhale vau. Ngā iele upu na whapea Ia kanga loa pama ua e whaifo le vau ma ua e wha ele tai. I kai winga fa kusa fa pe nga ile se sa mai nga o se fa alo se fa kupu mo se fa kamali o se kalima lo se fio anga bo se kalesia se fa nga mala ya pe o punga fa ya e au ai nga ma upu ia sa fa nga mai e lo fi ponge ua e pa ele au loa e polea ia upunga ma le pau ia e pe ia upu e ele mau se isi mau papea ole lo fio pava ma tanga lo winga ma fuai fo inga fo upu ma ka lo fiewa pau nga e fali polu ia la kula uma E si upu le mango le ele si eva au ai te va ai tua lafo. Au ai te Bahaya le bele ko pabaku bai. Kalega lo. E kasi le upu le mai de. Ko kalamia upe. Au e ke ba ai kuala. Ia machalo le ta fa makala kalenga ya ku pe ale ngal upu. Mau le po ye fa mau ngal ngala ngau. Pas ka ho le kanisa. Kinanga baku le lapo. Wa ye ku le kiki ala ye la po ki la po aku. Pe de fie lo. Ko fa ilo yo
ke mai so la po le anga le la le mel ya pe ngai ma pu le upu o le vai kwala o le la kwa o le konga o le konga e le upu e le pa upu le skonga o le taua o le la o le la o a pa ba ska ka pa pe ga ya ke ai le ba ko ba ko ko ga le si ba pa le ke wa po he ala wa pa ga ka di pa e ko ga ka pa pe ya o le to ya pu le Alo va te. Lo ngi le tanto falau? Ya, dile. Talo falau. Alo jako, alo se fu. Ma lo so fu mo langi ma. Ya, fa malo makalva ku lo. Ngom ko ya ku te va pe hu le lenga sa le aula. Ya. Alo se fu. Ma ko ya vai ku a se fu mo ya. Alo. Ye o kalo le ko kala. Okay, au wa le si va so aku ku ngasa. Para ir ko ngia vai au ngia ya fu ngam mele ko ela. Okay, wa i ma fa makalanga ko me pa wa longa ole. O me fu anga ka fa longa i kun fu ya o ngai. Ko ya o nga fu i la so na. E ha pe o. Ia o ko nganga ma lo makua. E wa mo ma ko kua wo. Ko le mo faingo ko o hu sa di mai me fa isla o ye me ai ba ko fa fo nga sa mo o ma ko yo ko kalo le ia mai se makangi ya o ko ni ko le o fo ka u mo ia le me la nga sa le makangi le o yo o fa le nga ngo mai le fo e mo ya la o ma ko le ma ko mo o le fo le fo ka ia onga sa ile o le ngu ile makangi onga o fa le nga ngom mai le ia le fo ka e mele nge ya ko le ko la anga le ro makua le ma ko ngola fi ala o ia wala ngol me ku male le ma nga wa le fe e ngol urwa kwa a fo nga samo ia o la le ka mai ka wo ia ide I me vunga ka fa longo e ka ino le a ongo le ala le fa pei e nga onge ia fuanga la ko me le ko ela o ala nga o lo wa ko ala ko se ko uru ko ela i anga ko inga man lo fuanga la ko ala ka ri inga le dei wal me ko wale le nga ma nga wi ina o nga yo a wi nga mai ka lo se makangi nga ia ma wa se me ko se la o ka usinga yo la ule fa so aku e le va ngol o por kalami ia manga e vole me ko ke kala ye de mo ma ko ya ku pe fo ko fa ma ka ko anga ya ngo se la ko se nya pa so ko yo mi fo fi nga lo da ku ya va pe fo fa ma ma ho kala nga ya pe o le va nga wa la nga e ya ko mo fo ye o pola nga ula fa le fo ye le se ko fi dia nga fa ma ko anga yo la le ko yo pa ye ma ma lo le so ko o monga se kala ye o ko a se la un kali e ke le o la ko nga fa nga ku e o pula ta fa pe pulanga ia lo ngo la le ko apa ma ni si pulanga a mo sa al fa ka ia e o pulanga le o le e nga ko ia fa mtanga sa o le va ka ia ka lo va ia va ku fa nga sa mo ia o e lo le va ka o le fa ko ni ma fi o le le mo penganga ko ole le ye le va maku ya la nga la nga fa penga wa esele le ka mo fa nga ule le va fili ma kele lo nga lu nga e a makaria ya fa pe o mo fa ko isi le va ya ma mu fu la au ku lo wa fa nga sa mo ya o lo le fa ngo fi yo wa lo ku lo nga le ko wa uma wa la le me la penga le ma yo la nga ayo la le ale nga fa nga fu ku la fa le ma foi la mo sa mo ma mo yo fa nga ma nga le de ko la e fu kai wo fa lo e se la pa se nga e te o le ma sa mo e o ka ko ala nga upu mo ka ko la o nga me fa o me ai fa le ku ava ma ala nga kai fa le ke nga mo mai ku fa ia
sa nganga foi po kala nga ku ka fale in mea Samoa ia ola ule se so ngia ku po kala me fa malova fai mo kawa kai foi a ke ko foi ko inga po ka mala ku ka ko po kala me ngia fia ia mal fa ralo manguia a so ngia fia Alo. Kelai talo. Kai lava. Kai paso. Dei o ele uma forma mulher. Ya. Lo kalinga ku pe. Ya. Ai ka wala nga o ke fia mo la ke fongia o ke fia la ko ira ke o ka ia o ke mi fo ka lo fo 15 na. Colegio sa ngere. Ia so e kala vo lo so fu. Ya ko fia la ko o le lo nga pe va fenga. Nga mo ko la ko nga o yo ke ngi dispenta. Ngala fokula ia leo ke before ya wa ko festin na festin murnala ka pongi festin ka ko ngor ko ka le ka ko ya o ka ko anga muri ya alwa ya le nga ka ma pal mi nga piki ya ufini le ku ya ngai na sa ko anga ye ka lo ngal malisi ya u ka ku es ya awal me ka lo la ngi Palamela me ia mai puama los po waile I ole soifua ngai ko inga ia ile kalo nga maka maka ia kami ngai ai o ngai ia la o account lungo le Facebook le asiava ngai ai pe afa pe te fina loi talo oi ia ole le ma ia la nga la po ko ia waka ia waka politici ai nga e so por ngai ka fa ya wale le manguia le por kala me va ku se la fonga sa mo after tal Yo, tau pala muni nei. Ali tau longo ina tau por klame fo muni lava. Tau lo for valau. Arofa ya ha ma roso fo ko sasi kolu ya me se disu me ara uli ro ko ko por klame. E fo mungia. Favor ele mas o marama uma ia me upuia sa fa marama i o mo ao ko fa fisite ko o misia ke ya ese kamaya vai po ele ngoro ngari I rea sa manga o ira kangia ka ro fo mo ole fesili o makua o le balas ele o kau mai ia tua ko inga malo makua o ta vaai ele rungali ile o samalis ta la vaai lo makua lea pe kai da wa ngale ngai ko nganga valasi ia le rungali ia ke va mai lo le rungali o mai le mai o lo panga ai mo po ala nga ko inga le malo mo makua le ala nga kal sanga lo ia ka ngalo ala ge lo ko e gi mai se makangi se ko ulu ngi mangi ulu se ra ai wale te la me ai wa makua se pe le ka le aku le ma le nga fa lo alo le sit ia fa pe ia ayo o sama di sirenga faro ko o kangi ya karo ia fa te ro mo na fa si le ai ele sama le ke o lugar o ba la e ba kua ia ke ele o ka bai pa ba pa ga le upu o le ko ia ba lo kua la ka bai pa ba ia fa tai da ke kama ko ia mi se lu poma mi pe mai po kara mi ia fi mangui la vara ia la dai Warka ko bala muli lea. Ia, o le tau pala muli na. Ya, la fokuye. Apa ia kuya melpong ya la foku kabam ko. Mai mereka ko pol kalami melpanon. Pai ko ako mau mai. Le mau aku le. Oi. Amo mai da ko pol kalami pa mole bai ko. Palot.
lewa ka ko bala mun muli le mai ak ngi oi ya fakai do po fakai na klei ka pupea ya fakai foi de lo ko makangi olo wal ka po kala bengi ya mo de kwale nang fakai na lo sa se lua ya ngol ka po kala ben pa wa ngai ba ya so pe na bang ka ko nga luai pe le so lua ma le so lua Samoa ya o ka po kala ben nga o mai o nga pa pa ya ku le pongo ma kang e klenga ya kupea ya kusa marka ko pa mo ngi ya ya nga ma ko pa la lo aku ma ko wa ku vai malu lo ko pa pongang a pa yo la sa ko pa ponga se upu le ka ko mali ya po se upu fo ko pa o papa lo ko pa pong ya pa ka fe le wa da ya se fai le ngom se mau le a ko se ma ko poko ma se ma ko lo nei pa ka ba la ba au nei ya ai la fo kwa en vai kele ma ko ia nga ang fa len ya o la ko fa ma la ko fa ka ya nga lo ma ka le mo le ko ile nga ang fa ke de la ko fa so fa ka bali ya ma la ko fa so fa ko ka nga fa le po mo ma ka ngo fi ai ka ko po ka mi nga ang ka lo ngo kula wa ma fa ka ko po ka mi ya ko mo per ka ko ngok fer fami mer ka ko sia ka ko ba fer lo ai ya le nga le fa ponga Samoa o lo mai per la ko langolango mo mai la ko fa kai mo kele misi mea ya le kwa o ye la ko silfia pe ya le nga ka ko po kala me pe nga pa nga ku pe de aso ma le aso o le ka longo ma fa nga ma ko pa nga kwa ya au mai e la ko fa ma la ko fa kam ko kasir ka ko ba ya o ma ka ngo fie le me uma me le mo le ko le ngang pa kai kala so fuia ki le anga le ma le lo ko le tua ya ava ku lo ko so fua ma so ma ko vola ka ko ke wi ai nga va ya so ya mo wo pe ka ko ma ka nga la ka ko por kalami le mo le ko le ngang pa kai a tau skai mi fa ka ko ria ko fanga ya alo fangia le kua bawa sa ko malo lo nga le ka ko fa mo le lo fa malanga le yo le kua ya e kausia lo ko so fua ma so ma ko wola ka ko ke di ai le so mo e lo nga lo fa ya pe lo ma ko upu le ma ko fa pa ya ku ma le ngang fa lo ka winga ia mungia lava le nge ya ya soifua ma ia mungia Ya la lei faftai lava vai pua, faftai foi lo po, yo mo tanto por clam ne fiafi, ya manuia tele ya fanga malolonga ne fiafi fa tansi le tu mo fufanga to ne fiafi. Soifua ma ia manuia. ya upua ma ia mungia au te whatalo whatu sa moe le nei fiafi ma lo lava le onsai ma lo le whapalpale ia le nā wa vai atu stasio po kalame a matungo fie foi o tusa male tato anganuu ia ma tulanga whap o tato angai whanua ai
au ngā fo e mo tātou tūpulanga ma halong whanau whaia ia nei taimi. Ia, stau fo e tātou mafau fau le fionga le tua o le tātou whatua tuanga lea o te lero na tāua le soifua o le tama ma le teine ia a inga Samoa ia ma le lalangi antoa. Ile nei fiafi ia o te whatalo whaatu ma le nganga whaftai le nganga fiafia ile swafa manu malo Yesu ile tātou maftanga o i lātou unga umwhai on whafonga mai le nei tula ia o te whatalo whaatu le nganga whaloalo ile ta mama tina mātutua le ufai ngā luenga le atua ma whale tua ia o tupu mai e o le tātou watanu o whai polu o tō whinga ia e meisi fwoi o whale tua matausi se i o lava i alunga whanau ai le a tātou mafau fause upu mai le fionga le atua ia e tātou te talo lo mātou te mai lo mātou atua pa ia whaaftei tele le awa noa ma le se teimi o tuina mai mātou te mānatu natu i lau fionga ma lau tuspa ia pei o nā o mai mo i mātou lau whanau ia leli e mo mia i mātou o i mātou umanei lo mafuta mai fetalai mai o mātou loto ato toa ma le lei ai sa mātou tau mwhinga le nei fiafi ia tu mau ala vi inga i lau fio le tua mātou te taritonu mo whatua tua iai ia wha ne ina whamanu ina lo swafa o maru e su ke riso o mātou te talo tua i nei amene ia mai le tusi e salamo se lau tolu sfulma le tolu o te fia whaitawina ia salamo lea e awa o mai mo i tātou te li tonu ai whaitau iai o mamamo iai le to tele ai te le ia se ona awa onga o te fia pai iai le nei fiafi i le tūlanga ma le nei fo i vai tau o le soifuanga lo tātou o wa tātou au lia mai tātou fo i tūpulanga e nisi o wa loa le soifua ia o nisi fo i o lo talavou pēr o tuputupuai ia au tātou wa ia le ano anuai o winga o le tau o winga o te tupu le langi nei ono pō wa le mautonu wai nisi ia wa wha popolingi ia i fo i loto o nisi o tātou ia e tā ua tele mo le soifua ma le ola whātuatua o te ngata o e ua te tonu ma whalangolango i le whirangalo pa ia o le tua e teite ina ai le soifua mo le tātou ola i le ola e whalawau kai mai le salamo se lau tolu sfulmo le tolu a iei lau tuspa ia sila ia lau whitawina atu whauta o le mea matua le lei mo le mātongo fia lava pe anu nofo whaatasi lava ouso ua tusa mo le suau u le lei lunga o le ulu ua tafe ifo i le ava o le ava lava a rona na tafe ifo i le ua o na ofu e tusa mo le sau heremoni ua tato ifo i lunga o maunga o siona a wana polo ai le lii ia o iai lana whaamanuia o le ola lava lea e whaavawa o tātou i loa tātou whalongo i le neisa lamo lo whaitawina ma o apa po iai lau whainga luenga i le mātango fie o se ainga o se nuu o se kalesia ai no nofo ma le file mu ma le fialo fani ma le fialo fai e tupu ai le manuia le fialo fani o tangata e tupu ai le no nofo fia o tangata o te talitonu o se tasi leo onga e hao i lau kelisiano o na maitau mo tātou mana tunatu iai. Aua e le tūfua e le tuspa ia.
a ua ia i le filingalo le tua e au ngā lea mo lana whanau mai tātou o e ua ola teritonu whātua tua e le swafo Iesu Keriso. Whai mai la le whātua oto ia i tātou. O le mea mutua le lei ma le mātungo whilawa. Pe anu nofo whātasi uso. I le filingalo le tua tusa ai mo le nei salamo. E leise mea sili ona tāua ma fio ai ma le atua. Os pe awa aia se ainga se nuu se lalafanga se maftanga. O loo lātou o mafuta fatasi. O lātou whelumi fatasi. O lātou whaiwhai mea fatasi ma ola fatasi. E tusa mo lātou whanaunaunga o a mea o lo lātou fuafuaina mo le lātou soifua ma le anga ilunga. Whaavae i le swafa o le atua pa ia. E ala ia Iesu Keriso. O te mawhau whau le nei salamo pa au e maftanga ma lau kerisiano e lei tū ma le tū tonu e se tasi lea o wawa onga o te manatu e tau o na whatau waina e tātou lau kerisiano. O lea lea awa onga. E tāua tele ia se mafutanga. E ia po e ka le sia fwai. O teri tonu a se lau se e ka le sia po le lua se lau o te le se au lotu. Pa le winga la tala o te le. Ona e mawhai el whaifi au ona mafuta i lana au lotu le se lau pe lua se lau o lalo mai. Tangata. E mawhana whana lato mawhtanga na te sila fia uma tangata e whapena fo i tangata o na mafuta e le whaifi au ma ta maa uma o le mawhtanga. E le tele e le la titi au whatau i lei o se mea mātango fie se mawhtanga ai mafuta uma tangata. Nga uola mai se tasio e ka le sia e lunga o le. Tu disi o se lauti akono. Tele tingata po le lima onu se lau pe sili atu. Tingata o le kalesia. E le masani uma tingata. E te iloa iei tingata. E le tusa lau masani i le tingata. Isi tingata, maisi tingata. Ai sa uto tele. E le mawhai na whaalu uma lau taimi tingata uma wa uto tele. E au ngā uma tingata. E le leifo e le totele se e kalesia pe a mwhai ona whaatara le ina tangata uma ma ia ola whaalofani ma ola atia e whaatasi ia tangata. O te leo whai tio i au lotu e o le afe tangata po le siri atu. Po le ono se lau i lunga po paulo whai te tenga o lo iai. O le le mwhai ona whiso tai uma tangata isi members o le kalesia. Ia e meise le whaifi au. E ai se au lotu i West Auckland. Po tele tingata po se meole. Yo ai. O tai afe pe siri atu. I le lua afe tingata. E ai foi nei tingata o lo lotu ai. O to e tu ua le kalesia. Ona o tausanga po o isi whai mai po o fa lima tausanga o lotu ai, e le tala noa e le whaisau. Ia te le tua ia le whaisau. Nā tau te le tu ia fwai, ona o le to tele o tangata. O le whaisau fwai ia e limit fwai tangata mo lona malos. Ai le ma whai o le whaamalia ina uma tangata uma. Ia sata i tasi e le whaisau e to tasi. Ai o tangata foia. Lātou te mo o mia le mawhtanga ma le whaisau. Awa le lātou te tai whale nganga lea e mo mia le tala noa i ai e si whalongo ina na whautuanga manona maana saunoanga
e tupu e pēr e ola whatuatua ma whamalos. E tā ua I tu uma. Ai, wau a maia le nei salamo, ma le nganga maulalo. Ki tei tonu a se lau tangata se e kalesia, po e val se lau ma le lua se lau tangata, wa tala whea ngai e tangata mō le whaisa au. Ina ia, ma whai ona o whaisa au tangata tei tō tasi, o lana e kalesia. Se mawhitanga, ina ia ola malo losi tangata whale nganga. Ola malo losi le whatuatua ma le teletonu. E whapena foi ona vi ia ai le swafo le atua. Whai mai la le tala le tuspa ia le nei fiafi. O le mea matua le lei ma le matungo fia lava pe ano nofo whatasi lava uso. E tusa ma le swau u le lei lungo le ulu o tawheifo le ava lava arona. Le tawheifo le ua ona ofu. E tusa ma le sau mai heremoni o te tō ifo I lunga o maunga sion. A wana polo ai le li I o I aila na whamanuia o le ola la le ae whawa. O le mo onga o le nei salamo ina ia maua e te ngata le ola wa tasi la dou I ake riso. Fatu saina ile tu lau lava. Fatu saina ile suau pa ia, suau manongi. Wa whaia whapitoa I funga o la hau. E whau uai le ustau langa. O le tangata o le whisota iatu I le tua I tau langa ma tapo inga le no. Wa fatusa iai le nuu le ainga ua mai whatasi, pei tasi le tangata, I le atua. Au te teritonu, e mtua mawhaite le, I se mafutanga, lua sa lau pei titifu, ona whatau nuu ma uai le manao le salamo. Ina ia, whaingo fie I tangata uma, ona fetali tonu wai, ona whaali ai. Whai e tangata umo na ola pei o se aina tasi, ai pei o se uso, o se tua ngane, mo se tua whawhine. Ona o le tōtele o tangata o whetau I le lei, ma le manao I ai, le mawhitanga. Fatu saina la ele fau il tangata il suau I lungo le ulu o le ostaulanga. O tawheifo I le ulu I le ava. Tawheifo I le ofu. O le ofu tala loa o le ostaulanga. E iei tele tonunga o le ofu o loo mamanu ai ia ingoa o I tu ainga sfuru ma le lua o Israelu I le kola o le ofu. Loma manua. E stafe atu le suau. Ona suwai lea. O kola I o le ofu. O loo ua tu sia ai. Ia suafa. O I tu ainga sfuruma le lua o Israelu. O loo fatusa. Isi ainga ua. Ola. I le manatu, ma le langona, ma le alofa, ma le whatuatuanga tasi. O te tonu me whaifo isi au lotu pe fiafe tangata. Ai a tonu o tau maua mai se langona. O lo pule ale tele o tapo inga. Ai a mawhai ona maua e au lotu ma mafutanga te tasi le ola whauina, le ola o le ainga tasi. Tari tonu o se mafutanga lea o lo loto lo doi ai le tua. I lona atia e monona tupu ai. E le ngate I le whai mai. E whatu seina. E pei o le sau mai hera moni.
Wat toi fo I lungo le maunga sion. Wana polo I le li iai lana whamanu ia o le ola le whamapa. Whatu se le isi mawhtanga mwhainga ona ngā lulue whatasi tangata. Wa o wawa ai au lotu te trele pe ona o whai atu e le maua le whelata I lea po le mawhtanga lea e maua I tonu o se mawhtanga to ai titi. Te au lotu to tele e iai lava tangata e mafuta. Ai to tele fo ia le mafuta. Ai whai mai le tala altusi. E whatusa ina le mawhtanga le nei. Le a inga le nei wa loto e tasi o tino e tasi o lo mafuta whatasi. E le ngate ina whatusa I le swau le lunga le ulu o arona. Ai whai mai e pei o le sau mai heremoni. Malanga atu fo I le ruafe sulfitu I Israelu mai I loa ai mea o lo ta ua tuspa ia e meise le atu maunga o siona. Ile ni atu maunga maulunga ao. Au ia aso ele to tele o iai pea ia nai maunga la iti. Ai whan mai ole maunga maulunga o siona. Nā te apoina le ia mo ao lo iai le timu. A te atu vai I ao lo angi atu po aluatu I lunga o lo. E taulo e le tumu maunga piko I mawalunga. Ona to ulu ai lo leo timu. Vai ai le ua o mi miti mai e le maunga, tumu maunga ia le vai lea po le timu lea e iao le langi. Ona pa mai leo timunga amata mai le maunga la, mawalunga. Maunga I o siona. Fai mai, ona tafe mai lea ia tu maunga I lalo. O lo o tuto ai o mea tuto a tangata I uteia. O mea whamoe moe ia ele tau singa ele tino. Ele ngata I lea a o manu o la tau whato anga manu. O povi o ma moe o kamela o asini o amea uma. O lo whaunga ina I ona po I la tau whi mangaruenga. O le timu lea, o le sau lea, o le to ulu mai lea sua timu, e whasusu ai le, lau le ele atoa ma ola ai me uma. O le nei ola ma le nei manuia wa maua. Ona o le tasi o le loto. Tasi o le whatua tuanga, tasi le talitonunga. O lo whatusa I se ainga ua ola whatua tua I le tua. Ia tonu fo e mawhai se au lotu to tele pe fia afe ia ai o le ngona ona wata ola mai se au lotu e o le afe tangata ia ma se au lotu to ititi fai se au uma mana al to tele ai ile I se au lotu o lo ia maua le ola ma losi le ngang pa ia o le atua monono. Teita inga, ha keu siano, o te langona I lo tangata to tasi. E ta ua se mawhtanga to ititi. A tonu le me foi lea e olo I te lea au lotu, ona vai ra ia. Ma whai alato mawhtanga talo, ma concentrate talo mawhtanga ia I lato group. O ina ma wele ma po ponga ma. A tono ina o a ngai ma eise la ngon. Ai te te tonu e ta ua uma mawhtanga. A lo tatu tautala I se a wala whaingo fie e mau ai le lotu nga dasi. Ma le whelofa ai. Ma losi ai le ola tali tonu ma le ola whatu tua I le atua. Ona o se numera e ngafatia ona tau aveina pe taita ina stangata e totas. A tātou mātou whaulai le salamo pe on tātou whaitau wai le nei e fiafi samo. Ona la ngona lea
o le tāua, o le ola ua whaavai lunga o le suafa o le atua pa ia. E le mawhai, o na tasi se loto, o na mau popo se ainga po se mafutanga po se nuu po se ekalesia. Pe atau mawhai, e whaatūra o tō mafutanga e o noa ma le atua. O le atua ainga, o le atua nuu, o le atua o le ekalesia. O ia o le ao o le ekalesia. Ao le ekalesia o lona tino. Pe maili tusi pa ia o le tino e muli le mea o loo ka tonu mai ai e le ao po le ao le ekalesia lona tino ina ia soifua maolai. Whapena fo i le nei waitau. A tātou mawhau i mea o tupu. Tele o taua, tele o whamai, tele o mea o tupu. Tō tele te ngāta o whai mai. E leo toi ma mao. O lata le fio mai o Yesu. Lo tau mai tu se whalinga, lo tau mai tu se Danielu, o tele waenga o tu se pa ia o lo whamtala ai. O ia valo anga. Ai whaftai lau Kerisiano. I le pole ai tātou. Tātou te le atu atu vale ai. Ai tātou te whaftai. Ona wa uma ona lapatai mai e le atua atu tupu mea ia. O taua matala, o taua o whamai, o mafui e o rolonga o ame la tupu. Ona o tau loa lewa lata. Lea fio mai o Yesu Kerisu. Tā pena iai, sauni iai. Awa, e whamaoni le atua. E popole le tangata na te leiloa le atua. E atua tu vale le tangata o lo ola mo ia lava. A le Kerisiana ma le tangata o Keriso. E ola fia lava ia, ola manuia, ma ola ma le mautinoa. Wa uma ona tu inatu ilele. O lona whatua tuanga ma lona soifua atua. A o tātou o ola le nei soifuanga, o i tātou o whanau ale atua. Tātou te whaia lona whirangalo ma le whamaoni ma le teletonu moni. A ho o fo i le teimi ua wala au mai ai le tua i le tangata ma le tangata. Tātou te malanga ma le fia. E noa ma se pole. I le nei fiafi Samoa ma le tātou wharongolongo i le fionga ale tua. Tātou te talo mwhaftai. O ia tō tasi o wala mai ai o lana fionga. Lona nganga o whatasi mai tātou yaso tai tasi. Ina ia awale fsaua ina. Awale popole. Awale atu vale. Ai tātou te talo. Ia tātou whaitawina lana fionga. Ia tātou manatu natu ele atua. E te olona nganga te tai ai tātou. I tu umalama o soifuanga nei. O se la ngona lele nei fiafi Samoa. Tal tonu e tofu tātou mo se male whalinga le atua i lei tū mo le mta upol tuspa ia. Ai o se la ngona ua fia tui natu pei ona matu le nei fiafi. O le alofa o le atua, ia te oe maha umai tātou uma. Ua veai oe mātali i mawhine o le atua. A veai tātou o le ainga o ke wiso i le rangi lene. Ina ia tātou tasiru tātou, ia tātou whaftai, pa tāpena pena. Leo toi mamao fia mailu tātou o le. Whamanuia le atua i lau whafonga Samoa. Ia tū mawatu ia te ire vi inga ile ne yaso ma le lumana. O se upu vai lea ma le ngona o le au ona. Whalangolango ilo na nganga na te wha mamara ma atiri ilo tau wha fonga Samoa. Lona whila ngalo pa ia. Tātou te talo mo Samoa ai meise ia Amerika o na whainga palota. E ala no atu i Amerika
o ana fai unga a fai po ai presidente o te tonu a fai nai mo New Zealand a fai nai mo Samoa ai au tato tu ile tua mo vatu ile tua ia fili mai e ia le tai kersiano le tai matau ia tai alofa i te ngata la ia whai ai o ia mutaita. Whamanuia mai lea tua i le upo le nei fiafi Samoa. Mai atu mau atu i lona swafa le vi inga. Nei maso umalava e whamapau. Ia soifua ia le tātou atunu. Tātou whairoa i le nawa iaso mua a nei fiafi. Ia vi ia lona swafa. Ono Yesu Keriso. Amene. Amene. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Ia, taimi runga wati Samoa ele tunu pele lea ua toe fia. Leo toe ora minute. Ia, dale tu la e se fulu talitonu leo tato mai nei foi. Il tawa lunga da tanta pora klame nei ole a fiafi poli evening show alo ala leo Radio Samoa tansi lima Ivatolu a moa mole atoe le nganga whaafitai te le lava. Ia, ile pa irma malu tato tunu a wafu ile tato mafutanga. Ia, mai lava le pora klame le nganga i fo faiva. Si au lia tato pora klame nei ole a fiafi poli evening show. Ia, lunga fo ile tato ala leo. Si fonga Samoa Radio Samoa tansi lima Ivatolu a mo o lea se ngangana la fo istautua o le tonu i lau whaafunga anga malo mai moa. Ia whaamangalo si leo le tau au na vai le neo. Isa ako ai Samoa tatu toi whailua i lea so atai au pea au lia le lofa tunu o lea tua. I le tatu pora klame maa seni o na nganga i fua whaiva ia ma le fionga ia savea le ia taua pesta mai le tāna wha lea fiafi lea so atai au. Ia pea au lia i le lofa tunu o lea tua. Ia whaatasi la tua i fufuanga lo tune fiafi. Ia mo i tātou ia lo o whamanatu le Guy Fawkes Night. Ia whamon ia a whai ulo o whai whaatau nuu whale. Ia whamamau ese mai luma tātou whale. Pe a whai ulo whaapani tātou me whapapawhina po tātou fireworks. Ia a iei anga leo le tua. I lo o tō soifua manuia lava. Ia whainga malolonga nei po. Alo whātu soifua ia manuia. Maia manuia. God